Salut tout le monde, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur un jeu qui se nomme Primitive Browser. Donc là on va jouer. Voilà. Game cave, français, sélectionné. Terminé. Qu'est-ce que tu me veux encore? Qu'est-ce que tu me veux? Qu'est-ce que tu me veux? Pas maintenant. C'est bon, ça a marché. J'ai mis n'importe quoi. Take your seat and fasten your seatbelts. Okay. Thank you. Ok, nickel. Ils sont partis avec mes vêtements. Ok. Je crache dessus. Ok, je suis déjà au niveau 3. Allez, toi
Toi, je vais tuer. Derrière, il y a une batte. Ok. Confirmé. Quoi? Je les tue comme ça? Ah ouais. Allez, je vais tuer des grenouilles. Je l'ai démoli. Ouais, bon, c'est bon. On fait 500 dégâts. Mais c'est bon, je le tue. Voilà, c'est bon, c'est fini. Maintenant, on a des cheveux. Donc là, maintenant, dans le coffre. Deux. Combien? Ah. On va attendre d'être niveau 40. Du coup, je vous revois tout de suite. Bon, là, je crois que c'est bon. Là, je suis level 40.
crois qu'il allait le tuer. Ah putain, c'était tort. Merci au grand Dieu. Ok. Fermé. Ça a désolé l'écran. Je dirais qu'il crache dessus. Oh là là, m'énerve avec leur niveau. Du coup, je les tue maintenant. Le niveau 50, ça suffit. Fight! Démoli le boss. Oh. Yes. Le désert. Difficile. Tourelle. directement. Ouais. On va mettre au niveau 40. Là, c'est bon. Fight! On a tué le boss. Voilà. Je suis tellement touchée par ta capacité à survivre que j'ai décidé de te donner un cadeau. De quel cadeau tu me parles? On est là. Fight! Yes.
Ok, alors. Quel est ton avis? Putain. Veuillez d'abord compléter le tutoriel. C'est bon. Fight! Là, je le tue, vraiment. J'ai eu des claquettes. Attends, mais... Ça m'a enlevé mes chaussures, hein. Niveau 60. Moi, je me dis, je vais monter niveau 60. Voilà, on est tous les deux niveau 60. Après, si tu veux, ma tourelle, je te laisse tout faire. Hein. Non, mais sérieux. Fight! Je n'ai même pas utilisé une puissance de temps. Hein. C'est vraiment trop facile. Ouais, là, ça a des effets de fou. Mais ma tourelle, elle peut tout faire, alors. C'est encore dur. Un pour moi parce que moi je suis vraiment nulle. Voilà, c'est bon. Je fais doucement là-bas. Défier le boss. Fight! Première défaite. Content maintenant? Ça, je peux pas aussi.
je change de niveau. Je m'en fiche. Je n'arrive pas à voir s'il y a un village, un endroit pareil. Allons voir s'il se trouve. Forgeron, ok. Donc ma tourelle. Niveau 5. C'est possible niveau 100. C'est niveau 100. Là, on va tuer ton boss. Fight! De ça, j'en avais pas. J'ai eu un T2. Je dois vraiment m'améliorer.
allez, là, je veux vraiment le tuer, celui-là. Non, mais me fait trop rire. C'est vraiment pas cher, mais j'achèterai pas. Plus tard. Un éléphant. Le mec il a même pas pu voir l'animal qui fait. Ça marche. Je suis mort. J'ai même pas pu voir l'animal. J'ai gagné un truc. J'ai eu quelque chose de trop nul. Mais qui t'a dit dans le... Pourquoi je la remets pas, tout simplement?
le tuer. Je pense que je vais pas le tuer, le bois, ça. En fait, il fait mal quand il veut. Purée. Ok, YouTube. Wesh, non, non. J'ai déjà vu en plus. Ah, c'est bon. Qu'est-ce que tu me veux encore? Pas maintenant. Connexion écoutée. Ouais. Là. Ouais, effectivement, ça fait 30 minutes que je joue. C'est bon, j'ai accroché.
tellement chaud là. Fight! C'est bon, enfin. Là, celui-là, plus de temps. Plus tard. Moi, je vais jamais lui répondre. Faut pas que je veux calculer, hein. Voilà, tu vois. Je suis un fou, donc je vais le retenter. Fight! Je vais me connecter tous les jours, comme ça j'aurai plein de gemmes. Ouais, c'est bien. Elle va défoncer tout le monde, ma tourelle. Des 4. Wow. Fight! Oh, elle a fait trop mal. Allez, soyons fous, on n'a même pas essayé. Fight! En plus, ça marche. Ciao les morses. Allez, soyons fous encore. Fight!
Non, c'est sûr, là, je vais pas le battre. Je l'ai battu. Non, mais MDR. Ah, c'est comme la vidéo que j'ai vue tout à l'heure. Hein. Ton grand-père est mort. MDR. Ma mère croit que MDR veut dire je te le rappelle. Combattre avec quelqu'un. Avec le dernier. Vous voyez pourquoi le poussin. Et mettre le lapin, c'est pour faire ça. Mais ça, je suis toujours au niveau 1. J'ai fait un truc T3. C'est ça que j'ai eu. Allez, go! Po, po, po. Bah, je pense que là, on va enchaîner les boss. Juste, j'ai un petit truc à faire. Non, je vole.
Quoi, je suis déjà sortie? Ok, laisse-moi une minute. Je vais voir un truc. Plus tard. Ouais, ça, est-ce que je t'ai déjà fait le boss? Ok, qu'est-ce qu'il y a? Là, je sais pas ce que je vais faire encore. Combat. Je vais te tuer, je pense. Ouais, mais il est Fight! fini. Je vais tous éclipper déjà. Ça me donne quelque chose? Ah! C'est quoi ces trucs? Je m'en sers pour faire quoi? Il va me tuer. Je suis mort. Fight! Il m'a tué. Donc j'en ai quand même eu 10. Ah, donc vraiment, par stopper. Je veux juste voir si on peut faire le boss de l'océan. Fight! En fait, on va pas s'arrêter. On s'arrête que quand on Fight!